Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom mloog nej txhua leej txhua tus. Zoo siab nyob rau hnub no kuv Hmoob qub dab neeg tseem rov qab muaj caij muaj nyoog yuav rov qab los mus piav pem tham txog ib zaj xwm txheej los yog tias txoj kev tshwm sim ntawm peb tib neeg no rau peb tau mloog dua thiab. No mas nyob li txoj no kuj yog ib zaj xwm txheej twb tau los mus tshwm sim nyob rau thaum xyoo 1965 los mus poob rau 66. Kuj tau los mus raug nyob rau ntawm ob tug txiv tub nyiaj thoob nyob rau sab zos Huaib Xais. No mas kuv ib tsoom mloog kuj yog ib zaj tau los mus tshwm sim muaj tseeb muaj meej. Es kuv los kuj yaum thiab coj caw peb sawv daws txhua leej txhua tus ho los mus tswj lub siab ntuj ntev thiab los mus koom nrog rau kuv Hmoob qub dab neeg mloog txoj ntawm no thaum pib kom los mus txog rau thaum xaus. Es tso kuv coj los mus tham sawv cev tas li, kuv yog tus txiv yawg nws tau muab xa tuaj mus no los kuv yog tus tswv dab neeg kom ua ib qho chaw rau peb sawv daws ho los mus to taub los yog ho los mus nkag siab zoo txog rau txoj kev tshwm sim nyob rau zaum no. Tas li tus txiv yawg tau muab xa tuaj mus no xwb. No mas nws kuj tau hais tias nyob rau thaum xyoo 1965 los mus poob rau 66, nyob rau peb sab xeev Xais Nyab Npus Lis hauv lub zos Huaib Xais yeej yog muaj kwv muaj tij los mus nyob ua zej ua zos kuj coob los nawb. No mas los mus tham txog nyob rau ntawm lub zos Huaib Xais no xwb. No ces tej zaum tam sim no kiag nyob li ntawm nej tej niam tej txiv tej pog tej yawg uas tseem muaj txoj sia nyob no mas ntshe tej zaum qhov tab meeg no nej ib txhia twb los mus paub txog los mus hnov txog lawm. No mas lub sij hawm caij nyoog pog thaum ntawd no ces nyob rau hauv peb lub zos Huaib Xais no mas yeej yog muaj kwv muaj tij los mus nyob ua zej ua zos kuj coob tsawv tsawv lawm nawb. Yuav kom coob coob tas zog kuj tsis coob pes tsawg, lub sij hawm caij nyoog ntawd no mas ntshe yuav los mus poob rau thaj tsam li ntawm 38 neeg los mus poob rau 48 neej nyob ntawd. No mas lub sij hawm caij nyoog ntawd no ces nyob rau hauv peb lub zos Huaib Xais no mas kuj txawm muaj ob tug txiv tub lub npe hu Nyiaj Thoob no. Nyob rau ntawm ob tug txiv tub Nyiaj Thoob Vwj no mas kuj yog ob tug kuj laus lawm nawb. Nyob li tus txiv Nyiaj Thoob Vwj ntawd no mas hnub nyoog twb los mus ze cheeb tsam li ntawm 50 tawm yuav los mus txog rau 60 xyoo. Ho nyob li ntawm nws tus tub lub npe hu ua Pov no mas lub sij hawm caij nyoog ntawd ces twb los mus nyob muaj poj muaj sev muaj cuab muaj yig tag lawm thiab, twb muaj me nyuam tag nrho yog peb tug. No mas thaum ntawd hnub nyoog yuav los mus ze cheeb tsam li ntawm 30 tawm xyoo nawb. No mas nyob li ntawm nws tus tub Pov ntawd no mas kuj yog ib niag neeg no mas tsis tshua loj pes tsawg, yog ib tug neeg muaj ntsis qig taub thiab muaj ntsis me tsom tsawv. Ces lub sij hawm caij nyoog ntawd lauj, nyob rau ntawm tus txiv Nyiaj Thoob Vwj ntawd no mas kuj yog ib tug neeg ua lag ua luam, los mus muag nyuj muag twm muag ntaub muag xov taug zej taug zos. No mas los mus poob rau thaum ntawd ces nyob rau ntawm Nyiaj Thoob lawv caj ces Hmoob ntawd no mas yeej yog ib caj ces cov muaj nyiaj no mas kuj muaj nawb, ho cov txom nyem no mas kuj tseem txom nyem thiab. Tab sis mas lub sij hawm ntawd nyob rau ntawm Nyiaj Thoob thiaj los mus nrog rau Nyiaj Thoob ib tug txiv hlob lawm ces yeej yog ib co neeg ib txwm los mus ua lag ua luam nyob rau pog thaum ub tuaj mus. No mas thaum ntawd txoj kev muaj nyiaj ces yeej yog tias muaj nyiaj tsom tsawv lawm thiab, los mus nyob nyob siv nyob tsis tau tuaj mus thov leej twg noj tsis tau tuaj mus thov leej twg haus, yeej tau nyiaj tau txiaj los mus nyob rau hauv vaj hauv tsev no mas txaus siv lawm thiab. Ces los mus poob rau thaum ntawd lauj, nyob rau ntawm Nyiaj Thoob los mus cov Nyiaj Thoob tus tub Pov no ob tug txiv tub ntawd niaj zaus niaj zaus tuaj mus ua lag ua luam. No ces los mus poob rau lub sij hawm tom qab no nawb, nyob rau ntawm Nyiaj Thoob lawv no mas kuj txawm muaj ib tug txiv hlob los yog tias lawv ib tug txiv yawg lub npe Ntsuab Huas no. Nyob rau ntawm lawv tus txiv yawg Ntsuab Huas ntawd no mas kuj yog ib tug kuj laus tsawv tsawv lawm thiab. Hnub nyoog no mas los mus sib nrog nroos ib yam li nyob rau ntawm tus txiv yawg uas yog tias Nyiaj Thoob no nawb. Tab sis mas nyob li ntawm tus txiv Ntsuab Huas ntawd no mas kuj lawm phaj yawg lawm xwb. Ces thaum ntawd Nyiaj Thoob thiaj los mus nrog rau lawv tus txiv Ntsuab Huas ces kuj txawm los mus sib tham txog rau txoj kev lag kev luam. No mas nyob li ntawm tus txiv Ntsuab Huas ntawd yeej tsis tau tuaj mus lag ua luam dua li. Yeej tsuas yog tias los mus tham txog seb nyob rau ntawm tus txiv Ntsuab Huas ntawd nrog rau ob tug tuaj mus ua puas tau. Nyob li ntawm tus txiv Ntsuab Huas ntawd sim kuj yog ib tug neeg kuj txawj nawb, los mus txawj txog tej nyuag tshuaj ntsuab puas tsav puas yam nws paub txog tej no thiab. No mas thaum ntawd los mus tham txog rau ces nyob rau ntawm tus txiv Nyiaj Thoob ntawd twb los mus tham tham rau tus txiv Ntsuab Huas tias, Yog tias nyob li ntawd koj no, yog los mus khiav txog kev lag kev luam no mas tej zaum koj tuaj mus muag txog tshuaj moob tshuaj ntsuab no mas tej zaum tau nawb. Nyob rau cov niam cov txiv nyob rau ib tog ob ncig los yog tias tej zej tej zog los mus nyob rau ib nyuag nrug deb tsom tsawv li no xwb. No mas nyob rau cov tsis tau paub txog tej nyuag tshuaj moob tshuaj ntsuab ko los luag tej kuj tseem xav tau kawg nkaus li lauj. Ces yog tas li tias koj tuaj mus muag txog koj tej tshuaj ko xwb no mas yeej tau lawm nawb. Ces thaum ntawd los mus no mas nyob rau ntawm tus txiv Ntsuab Huas no ces nws cia li txawm tig ho los mus npaj txog nws tej nyuag tshuaj moob tshuaj ntsuab. No mas tom qab ntawd na, nyob rau ntawm tus txiv Ntsuab Huas ntawd cia li txawm los mus nrog rau tus txiv Nyiaj Thoob nkawd ob tug txiv tub no lauj. Cia li txawm tuaj mus lag ua luam ua ke. Nyob rau ntawm ob tug txiv tub Nyiaj Thoob ntawd tuaj mus muag tej ntaub tej xov los mus taug zej taug zos. Ho nyob rau ntawm tus txiv Ntsuab Huas ntawd los mus muag txog tshuaj moob tshuaj ntsuab ces lub sij hawm ntawd lauj, nyob rau ntawm ob tug txiv tub Nyiaj Thoob ntawd no mas luag tej txoj kev lag kev luam ntawd ces yeej yog hais tias los mus khwv ua pluas noj pluas haus nyob rau lawv lub cuab yim neej xwb. Ces nyob rau ntawm kev lag kev luam no mas yeej tso tsis tau tseg li nawb. Los mus nyob no mas nruj ntev kawg nkaus li ntawm 10 hnub twb yeej rov qab tig tuaj mus lawm. Npaj tau thaum twg ces rov qab tig sawv kev tuaj mus muag nyob rau thaum ntawd li ntag. Ces thaum no nyob rau ntawm tus txiv yawg Ntsuab Huas ntawd lauj, los mus nrog rau ob tug txiv tub Nyaj Thoob no tuaj mus ntev tuaj mus ntau na, tuaj mus lwm no tag rov qab los mus ib lwm dua, los mus lwm tag rov qab los mus lwm dua ces tom qab ntawd lauj, nyob rau ntawm tus txiv yawg Ntsuab Huas ntawd los mus pom tau hais tias Nyaj Thoob thiaj los mus nrog rau nws tus tub pom ob tug no mas muaj nyiaj muaj txiaj kuj ntau na. Nkawd sawv kev tuaj mus rau thaum twg xwb no mas tseev yog tias ob tug tuaj mus ua lag ua luam tuaj mus dab tsi los yeej yog hais tias los mus npaj nyiaj npaj txiaj no ces kuj ntau thiab. Ces thaum no nyob rau ntawm tus txiv yawg Ntsuab Huas ntawd lauj kuj yog ib tug kuj laus lawm na. Twb tsis lawm leej twg thiab tiag, kuj yog kwv yog tij tiag thiab ua li cas yus kuj xav tsis txog tias nyob rau ntawm nws yuav rov qab los mus rov tawm tuam ntuj li no tau rau yus cov kwv cov tij thiab. Los mus poob rau thaum ntawd ces tus txiv yawg Ntsuab Huas ntawd tuaj mus muag ntev muag ntau ces tshuaj Hmoob tshuaj ntsuab ntawd no mas lawv kuj tsis yuav pes tsawg li na. Nyob rau ib lub zej ib lub zos ntawd luag tej tsuas los mus yuav me ntsis me ntsis tag li ntawm ib zaug ob zaug xwb ces luag tej tsum. No mas tom qab ntawd ces nyob rau ntawm tus txiv yawg Ntsuab Huas ntawd los mus ua ces nws tej tshuaj ntawd los yeej los mus muag tsis poob li lawm lauj. Ces nyob li ob tug txiv tub Nyaj Thoob ntawd yeej niaj hnub niaj hnub tuaj mus lawm ntag. Ces thaum ntawd nyob rau ntawm tus txiv yawg Ntsuab Huas ntawd nyiaj los cia li txawm pib tu zuj zus tuaj mus. Nws txoj kev lag kev luam los mus muag txog tshuaj Hmoob tshuaj ntsuab li ntawd xwb yeej tsis tau noj pes tsawg. No mas thaum no nyob rau ntawm tus txiv yawg Ntsuab Huas cia li txawm los mus xav tau lub tswv yim phem los yog hais tias ho rov qab los mus xav tau luag tug los mus yus tug thiab no los mas. Ces thaum ntawd no mas nyob rau ntawm ob tug txiv tub Nyaj Thoob ntawd nkawd yuav sawv kev tuaj mus rau qhov twg, los yog tias nyob rau ntawm tus txiv yawg Ntsuab Huas ntawd tuaj mus noog hais tias nws yuav nrog rau ob tug tuaj mus ua lag ua luam los ob tug ntawd yeej qhia ncaj qhia ncees rau nawb. Yeej los mus tham qhia rau hais tias tag kis ces yuav los mus rau qhov no na, ntsug no ces yuav rov qab tig los mus rau qhov no. No mas nyob rau ntawm lawv ces yeej yog hais tias yog kwv yog tij tiag tiag no mas tej zaum ib tug yuav los mus ntxeev tsis tau rau ib tug thiab no ces yeej los mus qhia ncaj qhia ncees rau. No mas nyob li lub sij hawm caij nyoog ntawd ces nyob rau ntawd ob tug txiv tub Nyaj Thoob ntawd na ob tug kuj txawm los mus npaj rau ib zaug ntawd hais tias ntshe tej zaum zaum ntawd ces ob tug no yuav rov qab tig tuaj mus yuav ntaub yuav xov nyob rau puag tom nroog, yuav npaj nyiaj npaj txiaj li ntawd tuaj mus thiab. No mas los mus poob rau lub sij hawm ntawd ces nyob rau ntawm tus txiv yawg Ntsuab Huas no mas ntshe tej zaum nws yeej los mus soj muaj soj txaus lawm thiab no los mas. Yeej los mus soj soj txog ob tug txiv tub Nyaj Thoob ntawd muaj thiab txaus lawm. No mas los mus poob nyob rau zaum ntawd ces nyob li ntawd tus txiv yawg uas yog tias Ntsuab Huas ntawd cia li txawm rov qab tig tuaj mus txog rau puag tom ob tug txiv tub Nyaj Thoob no tsev nyob rau hmo ntawd lauj. Txawm rov qab los mus nrog rau ob tug tham los mus piav txog kev lag kev luam. No mas thaum ntawd nyob rau ntawm tus txiv yawg Ntsuab Huas no twb tseg tau li ntawm ob peb ntsug lawm thiab. Nws tuaj mus muag muag tsis poob ces nws twb tsum. No mas hmo ntawd tuaj mus txog ces kuj txawm tuaj mus noog ob tug txiv tub Nyaj Thoob hais tias, Los mus tham rau neb saib tag kis tej ntawd neb puas tuaj mus lag ua luam nyob rau qhov twg ntxiv lawm thiab. Ces nyob li ntawm ob tug txiv tub Nyaj Thoob ntawd los kuj txawm hais tias, Nyob rau ntawm wb no sis los mus tham li no rau koj na yawg Ntsuab Huas na. Yog tias nyob li ntawm koj khoom thiab no ces seb koj puas nrog rau wb peb sawv daws rov qab tig tuaj mus ua lag ua luam. Wb los mus yuav ntaub yuav xov rau puag tom nroog rau puag tod ces yuav rov qab tig coj los mus muag rau cov kwv tij Hmoob nyob rau yav toj siab ntawd thiab. Ces seb koj puas khoom, koj puas muaj tshuaj li cas tuaj mus muag ces peb sawv daws tuaj mus xwb ntag las as. Ces thaum ntawd nyob li ntawm tus txiv Ntsuab Huas ntawd los mus paub tau li no lawm lauj. Ces nws txawm los mus noog txog ob tug txiv tub ntawd no mas nkawd yeej qhia tias nkawd yuav tuaj mus yuav ntaub yuav xov rau puag tom nroog. No mas nyob rau ntawm peb zos ntawd rov qab los mus rau tom nroog ces kuj tsis deb pes tsawg li nawb. Yeej yuav los mus poob rau thaj tsam li ntawd 3 xuab moos tag los mus poob rau 4 xuab moos kev ntawd xwb, vim rau qhov lub sij hawm caij nyoog puag thaum ntawd no mas tseem nyeej kawg taws. Nyob li cov muaj nyiaj no ces luag tej kuj muaj nees caij, tab sis mas tej tug ces yog tias tsis muaj nees caij ces kuj tseem nyeej kawg taws xwb thiab. No mas thaum no ces nyob rau ntawm ob tug txiv tub los mus tham qhia rau paub ces nyob rau ntawm tus txiv yawg uas yog tias Ntsuab Huas ntawd los kuj tsis tuaj mus thiab lauj. Nws yeej los mus tham rau ob tug txiv tub ntawd hais tias tej zaum nws tsis tau tuaj mus na. Nws los mus npaj thiab tso rov qab los mus poob rau lwm niaj lwm zaus lawv mam li rov qab sawv daws tuaj mus. No mas zaum ntawd nyob rau ntawm tus txiv yawg Ntsuab Huas tuaj mus noog li ntawd ces nyob rau ntawm pab niam tub los kuj paub kuj pom tab sis na. Yeej paub ntsoov tias nyob rau hmo ntawd ces tus txiv yawg Ntsuab Huas tuaj mus nrog rau ob tug txiv tub ntawd tham tham thiab. No mas ua li cas txawm los mus poob rau kaj ntug tag kis hnub tom qab no ces ntuj tsis tau kaj lauj. Nyob rau ntawm ob tug txiv tub ntawd sawv kev tuaj mus na. Nyob rau ntawm lawv txoj kev los mus ua lag ua luam ntawd no mas yeej tsis yog hais tias los mus tos kom pom pom kev mam li tuaj mus. Nyob rau luag tej txheej puag thaum ub thaud no mas yeej ntshai cov niag tub sab tub nyiag kawg nkaus li thiab no ces tej tug no mas kuj cuab lig. Ho nyob li feem coob kiag no mas ntuj tau kaj ces twb maub tuaj mus lawm lauj, mam li tuaj mus kaj ntug rau puag tom yav kev yam ncua xwb. No mas nyob rau thaum ntawd ces ob tug txiv tub no kuj txawm sawv kev tuaj mus na, ces pab niam tub ntawd tsuas pom thaum ob tug txiv tub no sawv kev tuaj mus xwb ntag. Tab sis mas ua ntej ntawd los mus poob rau hmo tom qab thaum tus txiv Ntsuab Huas tuaj mus nrog rau ob tug txiv tub Nyiaj Thoob no tham tham ces Nws twb tej yaj ntxiag los mus rau tswv yim rau nws ib tug yawg laus Vam Tooj nyob rau hauv zos na. Nyob rau ntawm tus txiv yawg Ntsuab Huas ntawd tus yawg laus Vam Tooj nyob rau hauv zos hauv no mas kuj yog ib niag neeg kuj quav yeeb thiab. Tab sis mas thaum ntawd ces los mus nyob muaj poj muaj sev muaj cuab muaj yig tag li ntawd lawm, kuj tseem yog ib tug neeg no mas muaj dag muaj zog khov khwb kho thiab. Ces los mus sab laj rau tus yawg laus Vam Tooj ces nyob rau thaum ntawd los nyob li ntawm ob tug no mas cia li txawm tig kwv phom ces rov qab tig tuaj mus nyob rau pog tog yav kev yav ncua los mus tos txog ob tug txiv tub no. No mas los mus poob rau thaum ntawd ces ob tug txiv tub yog tiv nyaj thoob ntawd tsis paub qab tsis paub hau dab tsi li lauj. Niaj zaus niaj zaus sawv ntxov ntxov li no tuaj mus xwb twb tsis muaj xwm txheej dab tsi txawv txav li cas ces yeej yog hais tias rau siab ntso taug kev tuaj mus xwb ntag. Ua li cas thaum ob tug tuaj mus poob plaws rau pog sab tog ib tug kwj ha no mas taug kev rau hauv peb zos no tuaj mus, yog los mus poob rau cheeb tsam li ntawm ib nyuag xuab moos kev tej ntawd. No mas thaum ob tug los mus poob plaws rau hauv xwb ces nyob rau ntawd ob tug txiv tub no ces kwv dej plig plig plog plog tuaj mus. No mas lub sij hawm caij nyoog ntawd na yeej tsis paub qab tsis paub hau dab tsi li thiab. No mas nyob rau ntawm tus txiv Ntsuab Huas thiaj los mus nrog rau nws tus yawg laus Vam Tooj ob tug no mas thiaj los mus tso phom khov khwb kho nyob rau pog tog hauv ntej no los mus ces tos nco thaum ntawd xwb suab phom ces nrov npig nphooj rau pog nram qab ke los mus xwb lauj. Ob tug rho phom nrov nphooj rau pog nram qab ke nrad los mus ces los mus nrov teg rau ntawd. Tus leej txiv uas yog tiv nyaj thoob ntawd phaj xwb pwg los mus rau tus qai no daj tag nrho. Ces nyob rau ntawm tus txiv yawg uas yog tias Ntsuab Huas ntawd rov qab tig los mus loos ib phom rau tus tub yog tias Pov no ces los mus teg rau ntawm tub Pov ntawd nruab pliag ces txawm ua rau ob tug txiv tub ntawd no mas nrov tuj toog rau ntawm chaw lawm. Ces lub sij hawm ntawd nyob rau ntawm tus txiv yawg Ntsuab Huas thiaj los mus nrog rau nws tus yawg laus Vam Tooj ob tug mam li tawm rau pog sab nram qab ke nrad los mus txog rau tom kev tom no ces lub sij hawm ntawd los nyob rau ntawm tus txiv yawg uas yog tias nyaj thoob ntawd no mas twb tsis tau tuag, ho nyob rau ntawm tus tub yog tias Pov ntawd no mas yeej tuag lawm na. Ces nyob li ntawm ob tug no los mus txog ces nyob rau ntawm Ntsuab Huas cia li txawm los mus hais rau Nyiaj Thoob hais tias, Nyiaj Thoob na, los mus tham li no rau koj, nyob rau ntawm kuv no yeej xav los mus ua li no rau koj ntev los mus lawm ntag, tab sis mas tsis tau muaj sij hawm caij nyoog ces hnub no yog koj hnub kawg koj hnub tuag. Koj muaj dab tsi yuav los mus hais rau kuv ces kav tsij hais ua ntej thaum koj txoj sia tseem tsis tau tu. Los mus tham tag nrho li ntawd xwb ces nyob rau ntawd tus txiv yawg Nyiaj Thoob no kuj txawm los mus tsa loo ncauj rov qab los mus hais rau Ntsuab Huas hais tias, Ua li cas nyob rau qhov no kuv los mus yug koj los, kuv los mus pha kom koj tuaj mus lag ua luam nrog rau kuv tuaj mus. Ua li cas nyob li tam sim no kuv los mus ua zoo rau koj, koj cia li txawm yuav rov qab los mus ua phem rau kuv. No mas yog tias kuv tuag los mus lawm kuv yeej tsis zoo siab rau koj li ntag. Ua li cas koj xav tau dab tsi tsis los mus hais kuv, kuv mam li muab rau koj. Ces los mus hais ncauj lus twb tsis tau kawg ces nyob rau ntawm tus txiv yawg Ntsuab Huas ntawd na, nws cia li txawm tig los mus tau loo rab phom los mus ntsw kiag rau ntsej muag ces tib lawm phom los mus ntxiv ces nrov nphaj los mus xwb lauj. Lub sij hawm ntawd ua rau tus txiv Nyiaj Thoob no tuag nrov siav nrag nyob rau ntawm chaw. No mas nyob li ntawd tus txiv Ntsuab Huas thiaj los mus nrog rau nws tus yawg laus Vam Tooj ob tug, cia li txawm tig muab tus txiv tub ntawd ob lub cev tuag ces muab luag coj los mus pov rau pem nram qab ke coj los mus npog nrog ntsuab rau xwb. No mas thaum ntawd nyob rau ntawm ob tug cia li txawm los mus tau txog nyob rau ntawm tus txiv Nyiaj Thoob no nkawd ob tug txiv tub ntawd tej nyiaj tej txiaj. No mas nyob rau hauv nkawd lub hnab hauv ces muaj ib lub kauj toog nyiaj na. Nyob li ntawm nkawd lub kauj toog nyiaj ntawd no mas kuj yog ib lub kuj txawv kawg nkaus. Nyob rau peb yav toj siab ntawd ces yeej yog tias tsis tshua muaj neeg coj li thiab no los mas. Ces thaum ntawd nyob rau ntawm nkawd lub kauj toog nyiaj ntawd ces kuj yog nyob rau ntawm tus niam pog Nyiaj Thoob ntawd yog tus los mus cwj tau, los mus cwj tau thiab lauj. Thiab kuj yog ib lub kauj toog uas yog ob tug niam txiv no nkawd tau muab rau nkawd tus tub Pov. No mas nyob rau ntawm lub kauj toog ntawd chaw ci los kuj muaj na. Tej niam tej txiv tej pog tej yawg nyob rau txheej pog thaum ub no mas yeej tsis hais leej twg li. Kev los mus cim txog tej nyiaj tej txiaj tej qub txeeg qub teg yam twg tseem ceeb me ntsis. No mas nyob rau ntawm tej niam tej txiv ntawd yeej paub hais tias ntshai tsam ib ntsis zoj ho muaj teeb meem li ub li no ces chaw ci no mas kuj muaj. No ces nyob li ntawm lub kauj toog ntawd no mas nyob rau ntawm tus txiv yawg Nyiaj Thoob thiaj los mus nrog rau tus niam pog Nyiaj Thoob ob tug no mas yeej muab lub kauj toog ntawd coj los mus ntaus ua ib tug pas khaub lig coj los mus cim nyob rau sab hauv qab teg rov qab los mus npuas rau sab hauv thiab. No mas nyob li lub kauj toog npab ntawd kuj tsis yog ib lub tias yuav kheej na, kuj yog ib lub niag no mas kuj pluav tsawm tsawv kuj loj thiab, loj nkaus ib yam li yus ib tug ntiv tes no ntag. Ces los mus poob rau thaum ntawd ces nyob li ntawd tus txiv Ntsuab Huas thiaj los mus nrog rau nws tus yawg laus Vam Tooj ob tug lauj, tuaj mus muab tus txiv tub ntawd tua tuag li no ces nkawd cia li txawm rov qab tig los mus aus tej nyiaj tej txiaj, los mus txeeb txog luag tug rov qab los mus yuav tug li ntawd ces cia li txawm rov qab nkag los mus rau hauv zej hauv zos. No mas thaum ntawd cov neeg nyob rau nruab zej nruab zog ces yeej muaj cov neeg taug kev dhau kev mus mus los los na. Ces luag tej yeej tsis paub tias tej teeb meem ntawd xyov yog li cas los mus rau li cas tiag li. No mas thaum no nyob li ntawd cov neeg nyob rau nruab zej nruab zog ces tsis muaj tus paub li lauj. Txawm nyob nyob li ntawd los mus no mas twb tau muaj li ntawd peb hnub los mus poob rau plaub hnub tom qab ntawd, ces los mus poob rau hnub thib tsib ntawd lauj, nyob rau ntawm tus niam pog Nyiaj Thoob ntawd no mas kuj txawm los mus ntaus siab yau na ua li cas Nyob rau txhua niaj txhua zaus no mas nyob rau ntawm ob tug txiv tub Nyiaj Thoob no nkawd tuaj mus lag ua luam, nkawd tuaj mus ntev kawg nkaus no mas tsuas muaj li ntawm peb plaub nyuag hmo xwb. Ua li cas tam sim no twb tau ntev li ntawd lawm twb los mus poob rau thaum lub sij hawm caij nyoog uas yog ob tug txiv tub ntawd tuaj mus ntev ntev li no ho tsis pom los li thiab. Nkawd twb los mus tham qhia rau tus poj niam ntawd hais tias ob tug tuaj mus ces ntev kawg nkaus los tsuas muaj li ntawm ob hmo xwb nawb. Nkawd tuaj mus ces tsuas yog tias tuaj mus yuav tsuag tsuag kom tau cov ntaub cov xov ntawd ces rov qab tig coj los mus muag rau pog pem yav toj siab no mas heev kawg nkaus ces tsuas tuaj mus pw ib nyuag hmo xwb no ces kaj ntug tag kis rov qab los txog lawm. No mas nyob li ob tug txiv tub ntawd twb los mus tham tias ntev kawg nkaus ces ob hmo, ho los yog tias tsis ntev tej ntawd no mas ib nyuag hmo tej ntawd xwb. Ua li cas tam sim no ho tsis pom ob tug los li lauj? Ces nyob li ntawm tus niam pog Nyiaj Thoob ntawd no mas kuj txawm los ntaus siab yau rau nawb. No mas los mus tawm rau kaj ntug tag kis hnub tom qab no ces nyob rau hauv zos hauv no mas kuj txawm muaj peb tug txiv tub Hmoob Muas, lawv kuj txawm los mus sib yaum los mus sib coj hais tias nyob rau ntawm lawv peb tug txiv tub ntawd yuav rov qab tig los mus ev ntsev noj nyob rau pog tom nroog no ces los mus poob rau hnub ntawd xwb nawb. Nyob rau ntawm peb tug txiv tub Hmoob Muas no kuj txawm taug kev rov qab los mus rau pog tom nroog. Ua li cas lub sij hawm caij nyoog thaum lawv los mus poob plaws rau pog tom nrab ke rau pog sab tom no xwb, ua li cas thaum ntawd mam li los mus hnov tau cia li txawm tsw tsw lwj tas zog nyob rau pog sab nram qab ke nrad tuaj. Yeej los mus hnov tau yoov no mas los mus ya ces nrov li loo li loo rau pog nrad tuaj. Ces lub sij hawm ntawd nyob li ntawm lawv peb tug txiv tub no kuj txawm los mus xav tias, o, yog dab tsi tuag tiag ua li cas yoov yoov phiaj los mus ya ces nrov lub loo lub loo rau pog sab nrad tuaj xwb. No mas nyob rau ntawm peb tug txiv tub Hmoob Muas ntawd kuj txawm los mus xauj no na. Lawv kuj txawm rov qab los mus taug rau ntawm qab ke ntawd los mus rau ib nyuag ntu kev sab nrad hav nrad no mas kuj tsis deb pes tsawg, deb kawg nkaus no mas thaj tsam li ntawm 10 nyuag mev xwb. Los mus poob plaws rau nrad ces, o, los mus pom tau lauj, ua li cas leej twg los mus tua ob tug txiv tub ntawd tuag ces cia li txawm los mus muab tej nyuag nroj ntsuab pom tsav pom ya coj los mus npog ua rog ua dig rau xwb ntag. Ces thaum no los mus ua rau lawv pab txiv tub Hmoob Muas ntawd los mus paub tau tias muaj neeg tuag nyob rau qhov no lawm nawb. Lawv cia li txawm tig tsis kam tuaj mus rau pog tom nroog lawm lauj. Lawv cia li txawm tias li cas los ntshai tsam ib ntsis zog yog cov kwv cov tij nyob rau hauv zej hauv zos thiab no ces yuav tau los mus hais rau kom cov kwv cov tij nyob rau hauv zej hauv zos no los mus paub rau thiab. No mas lub sij hawm ntawd nyob rau ntawm peb tug txiv tub Hmoob Muas kuj txawm rov qab tig los mus txog rau hauv zos. No mas kuj txawm los mus qw zej qw zos los mus hais rau tus nais npab nyob rau hauv zos ces lub sij hawm caij nyoog ntawd na, lawv mam li los mus sib coj ces nyob rau hnub ntawd los rov qab taug kev ceeb nrooj tuaj mus txog rau pog sab tom ob tug txiv tub no lub ces tuag. Tuaj mus txog rau pog tod ces nyob rau ntawm tus txiv Nyiaj Thoob ntawd tus tub yau los kuj tuaj mus thiab. Lawv mam li los mus saib zoj ces yog ob tug txiv tub Nyiaj Thoob no lauj. Ua li cas tub sab tub nyiag muab tua no mas thaum ntawd ob sab khau twb tsis pom los mus lawm. Los mus pom tau ob tug tuag ces ntsej muag ces ntsuab xiab lawm xwb ntag. Thaum ntawd ces yoov no mas ya lub loo lub loo twb tsw tsw lwj kawg nkaus li lawm. Lawv los mus saib tau ces nyob li ntawm tus nais npab los kuj txawm los mus hais rau tus txiv Nyiaj Thoob ntawd tus tub yau hais tias, li cas los tej zaum yog koj txiv thiaj li mus nrog rau koj tij laug nkawd lawm nawb. Ces tam sim no tsis pom qab ua cas thiab no ces yuav tau rov qab los mus raws txog nej cov kwv cov tij. No mas los mus poob rau thaum ntawd ces lawv kuj txawm tso neeg rov qab los mus rau pog tom zej tom zos ces los mus raws tau nyob rau ntawm tus txiv Nyiaj Thoob no lawv pab kwv tij tuaj txog. Lawv tuaj mus saib zoj ces ua li cas ob tug neeg ntawd cia li txawm los mus raug leej twg siab phem siab li hiam, los mus rho riam rho phom tua li ntawd cia li txawm los mus txeeb tag tej nyiaj tej txiaj. No mas nyob li ntawm tus niam pog Nyiaj Thoob ntawd ces tuaj mus txog ces quaj luag lawm xwb lauj, npau npau taws kawg nkaus li nawb. Ua li cas leej twg siab phem siab li hiam tag npaum li no thiab cia li txawm rho phom los mus tua ob tug txiv tub no tuag. Es tam sim no nyob li ntawm tus niam los yuav ua poj ntsuam, nyob li ntawm tus nyab los yuav ua poj ntsuam. No ces nyob li ntawm tus niam pog yog tias Nyiaj Thoob ntawd mus npau taws kawg nkaus, nws kuj txawm los mus quaj quaj tas zog rau. Los cov kwv cov tij ntawd hais tias tsis tau lawm na, tam sim no ob tug no ces li cas los twb tuag los mus lawm. No mas peb tsis pub coj los mus ua dab ua qhuas rau pog tom zej tom zos lawm nawb. Nyob li ntawm ob lub cev tuag los kuj phem thiab no ces txawm zoo li cas los ntshe tej zaum nyob li ntawm cov kwv cov tij no yuav tau ua siab sawv daws los mus sib pab rau nawb, sawv daws los mus nqis tes thiab muab lub cev tuag no coj los mus faus kiag rau qhov no xwb ntag. Ces lawv mam li rov qab los mus xwm txog tus tub sab tub nyiag ntawd nyob rau tom qab no dua. No mas thaum ntawd nyob li cov kwv cov tij no kuj txawm muab ob tug txiv tub ntawd ob lub cev tuag coj los mus faus nyob ze tsom tsawv rau sab nram qab ke rau sab nrad xwb. No mas los mus poob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd ces lawv los mus txog rau pog tom zej tom zos nawb. Nyob rau thaum ntawd lawv kuj txawm los mus xwm txog tej nyuag tab meeg no lauj. Nyob li cov kwv cov tij los kuj muaj ib tso ntshai tsawv tsawv tias tsam ib ntsis zog ho yog nyob rau ntawm tus niam pog Nyiaj Thoob ntawd ho los mus tham hluas nraug thiab pob, es hluas nraug tuaj mus tua ob tug txiv tub ntawd thiaj li yog ua cas, lawv kuj muaj tso los mus ntshai txog rau qhov no thiab. Ces lawv kuj txawm los mus noog los thaum ntawd nyob rau ntawm tus niam pog Nyiaj Thoob hais tias tsis muaj dab tsi li thiab ntag. Ob tug lub cuab yim neej ntawd yeej tsis tau muaj lus sib cav sib ceg li cas, yeej los mus nyob li lub teb los mus xwm li lub chaw thiab no mas los mus tham rau cov kwv cov tij tias yeej tsis muaj tab meeg dab tsi tiag tiag li nawb. Ces nyob rau ntawm pab niag me tub me nyuam ntawd los yeej hais tias tsis tau muaj dab tsi tiag tiag li thiab. No mas thaum ntawd cov kwv cov tij no kuj txawm los mus nug tias sij hawm ua ntej ntawd puas muaj leej twg tuaj mus ua dab tsi ua rau ob tug niam txiv ntawd xoom xais li cas nyob rau ntawm ob tug txiv tub ntawd cia li txawj tuaj mus lawm. Los mus nug rau tag los nyob li thaum ntawd ces nyob rau ntawm tus niam pog Nyiaj Thoob ntawd mam li los mus tham qhia rau cov kwv cov tij hais tias, Ub, tsis muaj neeg li nawb. Nyob rau ntawm lawv cov kwv cov tij ntawd no mas yeej ib txwm los mus ua luam ua ke li ntawd ces tsuas muaj kiag nyob rau ntawm tus txiv ntsuab huas ntawd no mas nyob rau xyoo no tsuas tuaj mus nrog rau ob tug txiv tub ntawd los mus khiav txog kav laj kev luam, tuaj mus sib pwv xam los yog tias tuaj mus sib tham txog rau kav laj kev luam ces tuaj mus ua ke tas li xwb. Tab sis mas nyob rau hnub thaum ob tug txiv tub ntawd yuav tuaj mus los nyob rau ntawm tus txiv ntsuab huas no kuj tuaj mus nrog rau ob tug kuj tham tham li cas thiab. No mas kuj tsis paub tias xyov lawv los mus tham dab tsi li thiab ntag, tab sis mas yeej pom tau hais tias nyob rau ntawm tus txiv ntsuab huas los kuj tuaj thiab. Ces lawv cov kwv cov tij ntawd cia li txawm tig ho rov qab los mus hu kiag tus txiv ntsuab huas no tuaj mus noog nawb. Lawv kuj txawm tuaj mus xwm txog tus txiv ntsuab huas los thaum ntawd nyob rau ntawm tus txiv ntsuab huas ntawd no mas kuj txawm los mus lawm phaj yawg lawm xwb ntag. Ces lawv los mus noog los tus txiv ntsuab huas ntawd tsis lav paub lawm lauj. Nyob rau ntawm luag tej los mus saib zoj yog kwv yog tij tiag tiag, yog niam yog txiv lawm tej zaum ib tug yuav ntxeev tsis tau rau ib tug, ib tug los mus tua tsis tau ib tug. No mas nyob li cov kwv cov tij ntawd los mus xwm xwm ces tsis pom qab ua cas li lauj, yus pab rov qab los mus rau yus pab dua xwb. No mas tam sim no cov kwv cov tij no cia li txawm hais tias los mus xwb tsis tau li ces nyob rau qhov teeb meem no mas yeej tau ua siab ntev nawb. Maj mam rov qab los mus xwb dua thiab ntag, los mus xwb tau thaum twg ces tseev thaum ntawd xwb. No mas lub sij hawm ntawd ces nyob rau ntawm cov kwv cov tij no cia li txawm tsuj los mus nawb. Tab sis mas qhov teeb meem no ces nyob rau ntawm tus niam pog Nyiaj Thoob ntawd yeej los mus hais rau cov kwv cov tij tias kom sawv daws rov qab tig tuaj mus sib xwb dua xwb ntag. Los mus xwb seb puas tau tus tub sab tub nyiag ntawd xwb, kawg tam sim no no mas nyob rau ntawm tag nrho ob tug niam tub nyab ntawd ces ua poj ntsuam tag nrho lawm no mas qhov teeb meem no ces tsis zoo siab li nawb. Nyob li ntawm lawv tsev neeg no ces tsis tau muaj caub tsis tau muaj ci nrog rau leej twg, tsis tau muaj plaub tsis tau muaj ntug nrog rau leej twg. Ua li cas leej twg cia li txawm siab phem siab li hia los mus tua ob tug txiv tub no tuag li ntawd lawm. No mas tej nyiaj tej txiaj los kuj ntau na, tus tub sab tub nyiag ntawd cia li txawm muab nqa los lawm du lug. No mas qhov no ces nyob li ntawm tus leej niam ntawd tsis zoo siab li ntag. Los mus tham rau cov kwv cov tij ces nyob rau thaum ntawd los mus nawb, lawv kuj txawm sawv daws ces rov qab tig los mus sib xwm sib xwm rau ces yeej tsis paub dab tsi li lawm lauj. Thaum ntawd yus cov rov qab los mus tua yus cov dua xwb no mas los mus xwb ces kuj yog ib qho kuj nyuaj nawb. No mas los mus poob rau lub sij hawm ntawd los mus ces nyob li qhov plaub ntug no twb txias zuj zus los mus lawm. Kuj xav tsis txog tias nyob rau ntawm lub kauj toog npab ntawd xwb yuav los mus ua rau nyob rau ntawm tus niam pog Nyiaj Thoob no yuav los mus ntes tau tub sab tub nyiag tiag. No mas thaum ntawd ces nyob li ntawm lub kauj toog npab ntawd no mas nyob rau ntawm tus txiv ntsuab huas ntawd kuj yog tus yuav. Cov nyiaj ntawd no mas cov ntau ces kuj muab rau tus txiv ntsuab huas, ho cov tsawg no mas kuj yog tias muab rau nws tus yawg laus Vam Tooj. Ces los mus poob rau lub sij hawm tom qab ntawd lauj, twb nyob nyob rau hauv zej hauv zos hauv los mus nawb. No mas ntshe twb los mus poob rau thaj tsam li ntawm lub 8 hlis ntuj los mus poob rau 9 hlis ntuj los mus poob rau caij ntuj nag ntag. Ua li cas lub sij hawm ntawd nyob rau peb yav toj siab ntawd no ces nag los kuj los hlob hlob tas zog li nawb. Kev los mus khwv noj khwv haus los kuj nyuaj lawm, cov neeg tuaj mus ua lag ua luam los kuj nyuaj kawg nkaus rau lub sij hawm caij nyoog ntawd. No mas los mus poob rau thaum ntawd ces xyov yog ua li cas li thiab ntag. Tus tib neeg siab phem siab li hia li ntawd no mas ntshe tej zaum lub ntuj yeej tsis pab li thiab. No mas nyob rau thaum ob tug txiv tub ntawd tuag los mus ces twb tsis tau muaj li ntawm tsib lub hlis nawb, tau muaj li ntawm peb lub hlis ntawd los mus poob rau plaub hlis nyob ntawd xwb. Ua li cas los mus poob rau thaum ntawd ces nyob rau ntawm tus txiv ntsuab huas ntawd los mus saib lub kauj toog npab ntawd ces kuj zoo nkauj na, zoo zoo nkauj tas zog. No mas nyob rau ntawm tus txiv ntsuab huas ntawd ib tug ntxhais no mas kuj nyuam qhuav loj thiab hnub nyoog no mas ntshe tej zaum yuav los mus ze cheeb tsam li ntawm 16 los mus poob rau 17 xyoo. Kuj yog ib tug me nyuam ntxhais no mas kuj rog nthawv muaj tes muaj taw zoo zoo nkauj tas zog. Ces tus me nyuam ntxhais ntawd los kuj nyiam nyiam txog lub niag kauj toog npab thiab lauj. Ces thaum ntawd tus txiv ntsuab huas cia li txawm muab nws lub niag kauj toog npab ntawd rau tus ntxhais coj nawb. Muab rau tus ntxhais ntawd no mas kuj tsis paub tias xyov nws ho los mus hais li cas rau tus ntxhais thiab es tus ntxhais ntawd ho tsis zais li thiab los yog ua cas. Kuj xav tias tej zaum ntev li ntawd lawm kauj toog npab li no ces tej zaum nyob rau hauv zej hauv zos no los yuav muaj ob peb leeg ob peb tug los muaj thiab no nawb. Ces lub sij hawm ntawd nyob li ntawm tus txiv ntsuab huas ntawd tus ntxhais los kuj yog ib niag neeg nyob rau koom zej koom zos xwb ces nquag nquag tuaj mus cuav zos lauj. Nyob li ntawm tus txiv Nyiaj Thoob nkawd los yeej tseem tshuav ob tug ntxhais no mas lawv muaj loj tiav hluas nkauj. Ces nyob rau tej thaum twg nyob rau ntawm tus txiv ntsuab huas ntawd, niag ntxhais no mas muaj tsis tuaj mus cuav zos rau pog nram ob tug niam txiv Nyiaj Thoob no tsev thiab no nawb. Ces pab niag ntxhais no kuj txawm los mus sib nrog sib nrog ces ua li cas los mus poob rau ib hnub ntawd no mas nyob rau ntawm tus niam pog Nyiaj Thoob no los mus pom tau ces nyob rau ntawm tus txiv ntsuab huas ntawd tus ntxhais no mas kuj txawm tuaj mus cuav zos rau pog nram lawv tsev ces los mus pom tau lauj. Ua li cas tus ntxhais ntawd ho los mus coj tau lub kauj toog npab zoo nkauj li ntawd thiab luaj nkaus li ib tug ntiv tes no mas tib lub niag no mas nkhaus vos nawb. Lub kauj toog nyiaj ntawd na mas pluav tsam tsawv li no ces nyob rau thaum tus niam pog Nyiaj Thoob ntawd los mus pom tau xwb na, yog yus li lawm li cas yus pom xwb los yus yeej paub thiab. Los mus pom tau lub kauj toog npab ces nws cia li txawm tig los mus saib na ho, niag ntxhais ntawd ib siab muab coj ces los mus nrog rau ob tug zom zaum rau ntawm txaj ntawd no mas pheej muab ntxeev sab tod ntxeev sab tod. No mas nyob rau ntawm nws ob tug ntxhais ntawd yeej tsis paub dab tsi li os. Ces thaum no nyob rau ntawm tus niam pog Nyiaj Thoob ntawd cia li txawm tig ho los mus hais rau tus txiv ntsuab hua ntawd tus ntxhais tias, Ub, me ntxhais, kuv saib koj lub kauj toog no seb leej twg muab rau koj. No mas nyob rau ntawm cov kauj toog ntawd no mas ua li kuv tham na, nyob rau hauv peb zej peb zos hauv no mas yeej tsis tshua muaj li thiab, yeej yog tias tsawg tsawg leej tshaj plaws thiaj li tau xwb. No mas thaum los mus pom tau lub kauj toog npab ces los mus hais tus ntxhais, tus ntxhais los kuj txawm hais tias nyob rau ntawm ob tug niam txiv laus muab xwb. No mas nyob li thaum ntawd tus niam pog Nyiaj Thoob ces kuj txawm los mus saib lauj. Nws txawm muab ntxeev zoj muab hle zoj los mus saib ces ub, los mus pom tau lub kauj toog npab ntawd kuj yog lawv lub tiag. Yog lub nyob rau ntawm tus niam pog Nyiaj Thoob thiaj li mus nrog rau tus txiv Nyiaj Thoob ob tug, nkawd tau muab rau nkawd tus tub Pov no na. Ces tam sim ntawd no mas ua li cas cia li txawm los mus tshwm rau ntawm tus txiv yawg uas yog tias ntsuab hua ntawd tus ntxhais sab tes. No mas nyob li lub kauj toog ntawd kuj tsis yog hais tias nyob rau ntawm tus niam pog Nyiaj Thoob no lawv tsev neeg thiaj li paub xwb na. Nyob li ntawm lawv ib tug niam hlob thiaj li mus nrog rau ib tug txiv hlob sab tod los lawv yeej los mus paub thiab. Ces nyob li ntawm tus niam pog Nyiaj Thoob los mus saib zoj ces ub, nyob li qhov chaw cim uas yog ob tug niam txiv ntawd los mus cim rau ib phab ntawd no mas yeej los mus ua kiag ob tug pas khaub lig no mas yeej qawj qees los mus ntag. Ces tam sim ntawd nyob rau ntawm tus niam pog Nyiaj Thoob los mus saib pes tsawg laj pes tsawg lw los yog ob tug lub tiag tiag lawm lauj. Ces thaum ntawd nyob rau ntawm tus niam pog Nyiaj Thoob no cia li txawm los mus txeeb hlo lub xauv na, los mus hais rau tus ntxhais tias tsis tau li na me ntxhais na. Qhov no no mas koj yuav tau rov qab los mus hais koj txiv rov qab tuaj mus rau pem vaj pem tsev no yuav rov qab tig tuaj mus sib tham thiab tab meeg li no xwb ntag. Tam sim no lub kauj toog ntawd no mas kuv los mus saib ces yog wb lub lawm na. Ces ub, thaum no los nyob li tus ntxhais ntawd yeej tsis paub dab tsi li na. Tus ntxhais ntawd yeej tias tsis paub dab tsi li thiab qhov no ces tsuas ob tug los muab rau xwb no ces nws kuj yuav xwb, nws kuj tsis tau paub txog thiab yog tab meeg ntawd hais tias xyov yog ob tug niam txiv ntawd nqa rau qhov twg los los yog tias ob tug yuav li cas. Ces thaum no nyob rau ntawm tus niam pog Nyiaj Thoob ntawd los mus yws txog lub niag kauj toog ntawd cia lawm lauj. Nws cia li txawm nqa tuaj mus rau puag tom tus txiv hlob ces kom tus txiv hlob thiaj li mus nrog rau tus niam hlob ob tug saib. No mas ob tug los mus saib tag ob tug kuj tias yog lawm tiag. No ces lub sij hawm ntawd na nyob rau ntawm lawv cov kwv cov tij no ces kuj txawm los mus sib hais lauj, los mus sib sab laj ntsuag qees nyob rau hauv zej hauv zos. No mas lawv los mus sab laj txaus xwb lawv cia li txawm tias li cas los yog ces yuav tau los mus hu txog tus txiv ntsuab hua ntawd tuaj mus noog tuaj mus xwm seb tej yam tab meeg no ho puas yog nyob rau ntawm tus txiv ntsuab hua no ua tus los mus tsim. Nyob li lub kauj toog ntawd no mas los mus noog tag tus nyab los tus nyab yeej hais tias nyob li ntawm tus tub Pov ntawd tuaj mus rau qhov twg ces los mus nqa nrog nraim rau nws tus kheej los mus xwb na. Nws yeej tias lub ntawd no mas yog ob tug niam txiv laus nkawd tej qub txeeg qub teg nkawd tau muab rau nws lawm. No mas muaj chaw cim los kuj zoo thiab no ces nyob li ntawm tus tub ntawd nyiam nyiam tas zog. Nws los mus txog rau qhov twg los tej zaum nws yuav nqa los mus nrog rau nws nyob los mus rau qhov ntawd thiab. No mas tus tub ntawd tau muab nqa tuaj mus lawm na, tsis yog tias nyob rau ntawm pab niam tub ntawd yuav muaj muag ua rau ua dig. Ces thaum no lauj, lawv cov kwv cov tij ntawd kuj txawm tig rov qab los mus sab laj ntes sab laj ntaus nyob rau hauv zej hauv zos, yog tias qhov no no mas li cas los tej zaum yuav rov qab los mus raws kom tau tus txiv ntsuab hua no rov qab tig coj los mus xwm xwb ntag. Ces lub sij hawm ntawd cov kwv cov tij no na lawv los mus sab laj ntes sab laj ntaus xwb ces ub, nyob rau ntawm tus txiv ntsuab hua ntawd twb los mus hnov txog los mus paub txog lawm lauj. Nws paub txog nws plaub mob lawm na. Tam sim ntawd ces tus ntxhais no twb rov qab los mus rau nram tsev ces nyob li tus ntxhais twb los mus tham rau ob tug niam txiv ntawd paub ua ntej lawm. Ces tus txiv ntsuab hua ntawd twb ntshai lawm lauj, nws twb tsis kam nyob rau hauv zej hauv zos ces cia li txawm kwv phom ces khiav rov qab tuaj mus rau puag pem teb lawm thiab. No mas cov kwv cov tij twb mus txog rau nram vaj nram tsev los tsis pom txog tus txiv ntsuab hua lawm. Lawv los mus noog los tus poj niam tias tsis paub li as, nyob li ntawm ntsuab hua ces los mus kwv phom ces hais tias twb mus rau pem teb no ces twb mus ploj ib pliag no lawm. Cov kwv cov tij cia li txawm hais tias tsis tau lawm na, tus neeg no no mas li cas los tej zaum yog nws lawm xwb ntag. Nws paub txog nws plaub mob ces cia li txawm khiav los mus lawm xwb. No mas li cas los nyob rau ntawm cov kwv cov tij no yuav tau rov qab tig tuaj mus raws ntag. No mas los mus poob rau thaum ntawd ces lawv kuj txawm los mus coj tau ob peb tug kwv tij rau hauv zej hauv zos no mas lawv txawm tuaj mus nrhiav txog tus txiv ntsuab hua. Tuaj mus nrhiav ntsuab hua los mus ti nkaus rau puag pem teb los yeej tsis pom li lauj. Nrhiav txog rau qhov twg los tsis pom ntsuab hua ces cov kwv cov tij ntawd rov qab los mus txog rau hauv zej hauv zos na. Lawv cia li txawm tias tsis tau lawm ntag, tam sim no lub kauj toog npab no ces los mus noog txog tus nyab los tus nyab hais tias thaum tus tub thiaj los mus nrog rau tus txiv yawg ntawd ob tug tuaj mus ua lag ua luam, tus tub yeej muab ev nrog rau tus tub no tuaj mus lawm thiab no mas tam sim no los mus tshwm rau puag nram ob tug tsev ces li cas los yuav tsum yog nyob rau ntawm tus txiv ntsuab hua ntawd ua tus los mus tsim xwb ntag. Nws khiav tuaj mus li no lawm thiab no mas tsis tau li na. Lawv los mus noog txog tus niam pog ntsuab hua los thaum ntawd tus niam pog ntsuab hua tias lub kauj toog ntawd ces nws tsis paub li na. Nyob li tus txiv muab rau tus ntxhais xwb no mas kuj tsis paub tias xyov yog leej twg lub li thiab ntag. Ces thaum ntawd tus poj niam los kuj tsis paub li lauj, nws kuj hais tias nyob rau ntawm ob tug lub cuab yim neej no mas nkawd yeej tsis muaj li thiab. No ces cov kwv cov tij tuaj mus xwb ces niag poj niam xwb ces yeej paub tias laj muaj qhia rau qhov ncaj qhov ncees xwb na. Ces tam sim ntawd cov kwv cov tij no ces los mus tos tos lauj. Los mus tau nyob ntu tom qab ntawd no mas nyob rau ntawm ib txhia kwv tij mam li los mus pom tau tus txiv ntsuab huam no khiav tuaj mus nkaum rau pem ob tug ib daim qub teb no mas los mus pw rau puag pem lub tsev teb. Ces cov kwv cov tij nyob rau hauv zej hauv zos mam li los mus tso xov rau ces thaum ntawd na, nyob li ntawd cov kwv cov tij no mam li rov qab tig tuaj mus ntes tau tus txiv ntsuab huam los txog. No mas thaum ntawd cov kwv cov tij no ces los mus ntes tau los xwb no mas twb tau muaj li ntawm xya yim hnub lawm na. Lawv txawm los mus noog tias tej teeb meem ntawd puas yog tus txiv ntsuab huam no ua tus los mus tsim. Noog tag rau los thaum ntawd ntsuab huam yeej hais tias, o, tej teeb meem ntawd ces ntsuab huam tau los mus tsim lawm tiag. Nws yog ib tug neeg no mas los mus lav thiab los mus lees txog nws tej plaub tej ntug tej teeb meem ntawd zoo zoo xwb na. Kawg tam sim ntawd cov kwv cov tij no ces tib co txwj laus neeg los mus zaum no mas muaj ntsej muaj muag khov khwb kho rau ntawd xwb. Los mus noog ces nyob li ntsuab huam yeej los mus lav los mus lees zoo zoo tias ntsuab huam yog tus tau los mus tsim tiag. Ces cov kwv cov tij ntawd los mus noog tag lub paus los mus ti rau lub ntsis ces ntsuab huam los mus tham qhia rau hais tias, nyob li qhov ntawd no mas yog ntsuab huam thiaj los mus nrog rau nws tus yawg laus Vam Tooj ob tug yog ob tug tau los mus tua ntag. Ces lawv cov kwv cov tij cia li txawm tias tsis yog ntsuab huam ib leeg xwb, yog nyob rau ntawm nws tus yawg laus Vam Tooj thiab no mas tsis tau li na, yuav rov qab los mus raws thiab los mus ntes kom tau xwb ntag. Ces lub sij hawm ntawd cov kwv cov tij no los mus ntes tau tus yawg laus Vam Tooj no tuaj txog xwb lauj. Ces thaum ntawd cov kwv cov tij los mus noog ob tug no na, los mus hais rau ob tug kwv tij ntawd hais tias, seb ob tug los mus lav li cas lauj. Tam sim no nyob rau ntawm ob tug neeg ntawd los kuj tuag kuj tag los mus rau ntawm ob txoj sia lawm. Ces tam sim no no mas yog ob tug yuav them ces them na, lub nqi taub hau los nyob rau ntawm cov kwv cov tij no yuav muaj coj los mus rau them thiab ntag. Kawg yog kwv yog tij ib yam lawm ua li cas ib tug yuav los mus saib tsis tau ib tug, xav tau luag tug los mus yus tug, ntshaw luag li los mus yus li thiab. Yus cia li txawm los mus rov taw tuam ntuj rov qab los mus tua kiag yus cov kwv cov tij nyob rau yus lub xub ntiag thiab no mas tsis tau. Ces lawv cia li txawm yuav muab txog tib nyuag nqi taub hau ntawd los mus laij tag nrho rau lauj. Ces nyob rau ntawm tus txiv ntsuab huam thiab los mus nrog rau Vam Tooj ob tug no mas tsis pom qab ua cas li na. Yeej los mus lav los mus lees tag nrho lub txim ntawd rau. Tab sis mas los mus poob rau thaum lub sij hawm caij nyoog ntawd ces nyob rau ntawm lawv cov kwv cov tij ntawd los mus saib zoj ces nyob li ntawm tus yawg laus Vam Tooj los kuj yog tus qhua sab nraud, ho nyob li ntawm tus txiv ntsuab huam no mas kuj yog lawv cov kwv cov tij tiag tiag, yog ib tug rov qab los mus rov taw tuam ntuj rau ib tug xwb. No mas cov kwv cov tij no cia li txawm tias lub txim no ces tsis hais dab tsi ntau li na. Nyob rau tej nqi taub hau pom tsav pom yam ces muab tso tag nrho rau Vam Tooj, ho nyob rau ntawm tus txiv ntsuab huam ntawd ces los mus tuaj kiag ib nrab rau xwb ntag. Ces los mus poob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd ces qhov hnyav los kuj muab rau tus yawg laus Vam Tooj ntawd no na. Ces tom qab no ces lawv muab ob tug no coj los mus hais tag tej nqi ntawd rau ces yeej hais tias kom ob tug los mus them kom tau xwb, them tau ces tsis cab tuaj mus kaw thiab tsis cab tuaj mus tua. Ho yog tas li tias los mus them tsis tau thiab them tsis tag no mas li cas los yeej kawg tuag xwb ntag. Ces los mus poob rau thaum no no mas nyob li ntawm cov kwv cov tij ntawd luag tej laus kuj yog tias los mus npog kiag qhov teeb meem no cia xwb, yeej tsis pub nrov tuaj mus txog rau puag tim tej no tej tswv. Vim rau qhov yog yus kwv yus tij lawm, yus los mus hais tias kom tag ces tag, yus hais tias tsis tag ces yeej tsis muaj hnub tag. Yog kwv yog tij lawm thiab no ces lawv yeej tsis pom qab muab cab tuaj mus kaw li cas li na. Thaum ntawd no mas lawv cov kwv tij no mas kuj tsis paub tias xyov ib tug los mus xav li cas rau ib tug thiab. Ces lawv kuj txawm los mus txiav txim nyob rau rooj plaub rooj ntug ntawd rau ob tug no ces tias li cas los los mus them kom tau na, ob tug ntawd yeej khiav tsis tau los mus rau qhov twg. Tam sim ntawd no mas lub teb lub chaw los kuj tseem yog tias los mus nyob ces kuj ntxhov zoj zeeg li ntawd thiab no mas. Nyob li ntawd ob tug yeej khiav tsis tau los mus rau qhov twg li ntag, kawg tuag xwb. Tshuav poj niam tub se thiab no mas yog tias tseem khiav los mus rau qhov twg thiab ces cov kwv cov tij ntawd los mus ntes tau ces kawg tuag. No mas thaum no nyob rau ntawm cov kwv cov tij ntawd los muaj lub txim tag nrho rau ces kuj txawm muab ob tug no tso los mus, rov qab los mus txais nyiaj txais txiaj yuav rov qab tig tuaj mus them txog ob tug ntawd lub txim kom tag. No mas lub sij hawm caij nyoog ntawd ces muab ob tug no tso los mus lauj. Yeej paub tias niag laus li ntawd lawm khiav los mus tsis tau nyob rau qhov twg no na. Ces los mus poob tau muaj li ntawm ob hnub tom qab ntawd xwb no ces lawv los mus hais ces tej nuj tej nqi los kuj ntau thiab. Nyob li ntawm tus txiv yawg uas yog tias Ntsuab Huas ntawd nws tus yawg laus Vam Tooj no mas kuj yog ib tug neeg kuj txom nyem na. Ces los mus poob rau thaum ntawd kuj tsis paub tias xyov nws txoj kev xav nws ho los mus xav nws li cas li thiab. Los mus paub tau yus plaub mob tias nuj nqis los kuj tshuav ntau thiab no ces tsis tau li lauj. Yus kawg los mus tu yus tus kheej pov tseg xwb kom yus kav tsij tuag los mus kiag xwb ntag, tab meeg plaub ntug thiaj li tag. No mas los mus poob rau ib hnub ntawd ces nyob rau ntawm tus txiv yawg Ntsuab Huas ntawd tus yawg laus Vam Tooj no cia li txawj los mus nqa nws rab phom ces kwv rov qab tuaj mus rau puag tim hav zoov ces rov qab los mus tua nws ces tuag lawm xwb no na. Ces thaum tua kiag nws tuag tag nrho li ntawd los mus xwb no ces cov kwv cov tij no kuj ntshai hais tias ub, tsam ib ntsis zog nyob rau ntawm tus txiv yawg Ntsuab Huas ntawd yuav rov qab tig los mus ua maib no thiab no ces nyob rau ntawm cov kwv cov tij ntawd yuav tsis pom qab los mus hais li cas na. Qhov no nyob li cov kwv cov tij ntawd twb hlub txog ob tug no hais tias yog kwv yog tij lawm, yog neej yog tsev nyob rau hauv zej hauv zos thiab yuav paub sib hlub sib pab los mus rau yav tom ntej. No mas tam sim no ces nyob li ntawm cov kwv cov tij twb tso ob tug los mus nrhiav nyiaj nrhiav txiaj xwb ua li cas lawv hlub ob tug los ob tug tsis paub hlub ob tug li thiab no ces lawv tsis kam los mus tso li ntawd lawm. Li cas los nyob rau ntawm tus txiv yawg Ntsuab Huas ntawd no mas cov kwv cov tij no tsis pub nyob lawm na. Ces lawv mus poob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd ces cov kwv cov tij no lauj ces lawv txawm rov qab muab tus txiv yawg Ntsuab Huas ntawd ho rov qab muab xa tuaj mus kaw rau puag tim nom tim tswv. No mas tom qab thaum muab xa tuaj mus kaw rau puag tim nom tim tswv los mus ces twb tau ntev tom qab no lauj. Nyob nyob los mus no mas yeej xav tsis txog tias nyob rau ntawm tus txiv yawg Ntsuab Huas ntawd yuav muaj hnub rov qab los mus txog vaj txog tsev li thiab ntag. Ua li cas thaum muab nws xa tuaj mus kaw li ntawd lawm pab niag tub ntsuag ntawd los mus nyob rau hauv zej hauv zos ces tau tsis ntev tom qab ntawd no mas nyob rau ntawm tus niam pog Ntsuab Huas ntawd twb tau ploj tau tuag los mus lawm na. Ces los mus txog rau thaum xyoo 70 tom qab no kiag no mas twb tau muaj li ntawm plaub tsib lub niag xyoo tom qab no lawm thiab ntag. Los mus poob rau thaum ntawd ces tus txiv Ntsuab Huas ntawd mam li rov qab dim nkuaj los txog ces los mus txog rau hauv zej hauv zos lauj. Rov qab los mus thov kwv thov tij, rov qab los mus raws kwv raws tij dua. No mas thaum ntawd cov kwv cov tij ntawd yeej los mus hais tias nws lub txim tsis tau tag li na. Txawm tag rau puag tim nom tim tswv lub teb lub chaw niaj hnub kub ntxhov li no nom tswv muab tso los mus los nyob rau qhov ntawd ces lub txim los mus them tej nyiaj tej txiaj no mas tsis tau tag, ib tug rov qab los mus rov tau tuav ntuj rau ib tug li ntawd ces yeej tsis muaj hnub xaus. No mas kom nyob rau ntawd nws rov qab tig los mus nrhiav kom tau nyiaj tau txiaj coj los mus them rau pab niam tub yog tias nyiaj thoob no xwb ntag. Ces los mus poob rau lub sij hawm ntawd ces luag nqis los kuj tshuav ntau na. Los mus qiv tej kwv tej tij, los mus ntxais tej kwv tej tij ces rov qab los mus sib thov sib thov rau no mas kuj tsis paub tias thaum ntawd ces los mus them txwm txwm rau los yog tias los mus them me ntsis me ntsis rau cov kwv cov tij cia li txawm tias them tag kom txhob poob ntsej poob muag xwb. No mas nyob li tus nqi ntawd kuj tsis paub li na, tej tab meeg no mas kuj tsis paub tseeb tsis paub meej li. Ces tom qab no mas thaum nyob rau ntawm tus txiv yawg Ntsuab Huas los mus nyob rau hauv zej hauv zos no twb tsis tau muaj li ntawm ib lub xyoo ces lawv cia li txawm hais tias tej nuj tej nqi ntawd no mas tag los mus lawm na. Ces lub sij hawm caij nyoog ntawd los txawm los mus nyob rau hauv zej hauv zos hauv ces los mus poob kiag rau thaum xyoo 70 tawm li kuv tham ntawd ces nyob rau ntawm tus txiv yawg Ntsuab Huas ntawd los mus nyob ces ntshe tej zaum niag neeg siab phem siab li hia li ntawd no mas kev npam kev khau yeej los mus raws cuag na. Ces nyob li ntawd tus txiv yawg Ntsuab Huas cia li txawm pib los mus mob rau hauv zej hauv zos ces tsis paub hais li lauj. Los mus nyob rau hauv zej hauv zos pib mob zuj zus tuaj mus ces thaum ntawd nyob rau ntawm pab niag me nyuam niaj hnub niaj hnub los mus tu nws xwb tiag. Tab sis mas nyob li ntawm nws tus mob ntawd ces yeej tsis muaj hnub zoo li lauj. Ib hnub mob loj zuj zus tuaj mus sawv ntxov tsees xwb ntshav ntswg si lawm, los mus poob rau thaum tav su yuav rov qab tig los mus noj su ntawd, los mus pw ces yeej pw tsis tau li na, npaum nkaus li leej twg ces yeej los mus tsuam rawv nws xwb. No mas txawm ua rau tus txiv yawg uas yog tias Ntsuab Huas ntawd los mus nyob tsis tau li lauj. Sawv ntxov ces tsis ntshav, los mus poob rau thaum tav su ces los mus pw tsis tau, koj rov qab tig los mus zaum ntua xwb ntshav ntswg si lawm los mus thiab ntag ces thaum no lauj, txawm ua rau nws mob zuj zus mob zuj zus los mus ces cia li txawm yuag zus yuag zus, lub dag lub zog cia li txawm tsis muaj. No mas thaum ntawd nyob rau ntawm tej kwv tej tij kuj txawm rov qab tig los mus hais koj nyob rau ntawm nws rov qab los mus nrhiav txog kav neeb kev yaig rov qab los mus kho nws dua. No mas nyob li ntawm tus txiv yawg Ntsuab Huas ntawd rov qab tig los mus thov txog kav neeb kev yaig nyob rau hauv zej hauv zos ces rov qab los mus kho nws dua na. Thaum ntawd no mas kuj laus lawm thiab, tau tej nom tej tswv ho tso nws los mus thiab no los ntshe tej zaum tus neeg los kuj laus dhau heev lawm. Ces thaum ntawd ces los mus poob rau ntawm kav neeb kev yaig lawv tej tuaj mus saib lawv tej tuaj mus kho rau lauj. Lawv tuaj mus saib rau tag no mas nyob rau ntawm luag tej kuj txawm los mus pom tau thiab los mus hais rau nws hais tias, nyob rau qhov no ces tej zaum yeej yog tib cov niag qub pob ntoos xwb na. Luag tej no mas yeej tso tsis tau koj tseg lawm no mas li cas los tej zaum luag tej yuav rov qab los mus cab thiab los mus tos xwb. Rooj plaub rooj ntug ces yeej los mus tham tsis muaj hnub tag los mus tham tsis muaj hnub xaus. Luag tej ces tos rawv koj lawm xwb na. Rooj dej rooj chaw ces luag tej yeej los mus tos koj lawm, hnub twg zoo caij zoo nyoog ces los mus cab koj tuaj mus hais lawm xwb ntag. Ces txawm los mus tham tau li ntawd rau tus txiv yawg Ntsuab Huas ces kuj laus tas zog lawm thiab tiag ua li cas nyob li tam sim no cia li txawm muaj mob ntsuj ntsuav li ntawd. No mas nyob li niam neeb txiv yaig tuaj mus kho tag nyob rau lwm ntawd xwb ces lawv twb los mus saib pom tau li no na. No mas nyob li luag tej kuj tsis zoo los mus tham tag rau tus txiv yawg Ntsuab Huas, tab sis mas niam neeb txiv yaig yeej los mus hais rau cov kwv cov tij tias nej tus neeg no ces yeej tsis muaj ib txoj hauv kev twg yuav los mus dim lawm. Tam sim no no mas luag tej yeej tso tsis tau nws tseg lawm na. Ces los mus tham rau nej cov ua kwv ua tij tias txaus kho los kho, tsis txaus kho los tsum. Ces nws nyob nws li no los mus ntag, ciaj hnub twg ces yuav hnub twg, tuag hnub twg los tseg hnub ntawd xwb. No mas nyob li ntawm niam neeb txiv yaig los mus tham tag rau tej kwv tej tij ces lub sij hawm ntawd los lawv tsis pom qab ua cas na. Lawv kuj txawm nyob ntev nyob ntau li ntawd los mus rau tom qab no ces nyob rau ntawm tus txiv yawg Ntsuab Huas ntawd mob zuj zus los mus ces yuag zuj zus los mus lauj. Tsaus ntuj zus los mus pw ces cia li txawm qw npaum ub npaum no los mus ntag. Lub sij hawm tom qab ntawd cia li txawm los mus qw muaj qw txaus nyob rau yav hmo ntuj ces cia li txawm ua ib niag neeg no mas cia li txawm npaj txawj vwm los mus na. Nws zaum nws rau ntom teb los yeej los mus thov ub thov no li lauj, los mus quaj qau ces los mus thov ntag, los mus txhos loo chaw ces los mus thov ntag, los mus thov npaum ub npaum no rau tag ces lub sij hawm ntawd cia li txawm vwm vwm kawg nkaus li ntawd los mus. No mas los mus tau ib lub niag sij hawm tom qab ntawd xwb no ces nyob rau ntawm tus txiv ntsuab huam mam li tau los mus ploj los mus tuag nyob rau thaum ntawd. No mas thaum tus txiv ntsuab huam tuag kiag los mus xwb no ces tej kwv tej tij los mus tham tias qhov no ces tej zaum yog nyob rau ntawm tus txiv ntsuab huam no los mus rov tawm tuaj ntuj rau yus cov kwv cov tij. Xav tau luag tug los mus yus tug, xav tau luag nyiaj los mus yus nyiaj ces tam sim no ces nyob rau ntawm rooj plaub rooj ntug no mas luag tej zaum tsis tau tseg ces ib tug yuav rov qab los mus caij ib tug los mus hais xwb. No mas li cas los tej zaum nyob rau ntawm tus txiv ntsuab huam no nws txoj kev phem kev tsis zoo kev npam kev khaum ntag, lawv yeej los mus tham ntsuag qees li ntawd los mus. No mas lub sij hawm caij nyoog pog thaum ntawd los mus xwb no ces peb nyob nyob rau hauv zej hauv zos hauv los mus na, twb los mus poob rau thaum xyoo 80 tom qab thaum lawv tej lub chaw twb los mus nyob tiaj tus li qub lawm. Xyoo 86 tom qab ntawd no mas nyob li ntawd peb cov kwv cov tij no mam li tau tawm tsim teb tsaws chaw nyob rau sab Huab Xais ntawd rov qab tig los mus nyob rau sab Xeev Khuam ces los mus nyob nyob los mus txog rau niaj hnub niam no no mas kuj tsis paub tias nyob li ntawd cov kwv cov tij tau los mus raug rau tej nyuag teeb meem, tau los mus ntsib txog rau tej nyuag teeb meem li no es luag tej ho khiav los mus nyob rau qhov twg tag lawm xwb. No mas nyob li txoj no ces kuv los kuj tsuas muab tham coj los mus tso tseg xwb li no xwb na kuv ib tsoom mloog. Es nyob rau thaum nej mloog tag yam twg zoo los peb ho sawv daws muab khaws coj los mus kev paub kev kawm coj los mus tsim kho peb tus kheej los mus rau yav tom ntej. Es thaum kawg no kuv Hmoob Qub Dab Neeg los kuj vam thiab cia siab hais tias nej mloog tag los mus lawm, txawm muaj tej nqe twg muaj tej lo twg kuv muab piav los mus tsis tseeb piav los mus tsis meej, muaj tej qhov kuj piav qeeb muaj tej qhov kuj piav nrawm, muab ib lo coj los mus txhab rau ib lo, ib lo tom ntej ib lo tom qab lawm thiab ua rau sawv daws los mus to taub nyuab li cas thiab no los kuj thov zam txim ntau pub rau kuv Hmoob Qub Dab Neeg uas yog tus tham no thiab. Es kuv los kuj ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus tias peb los mus mloog tag lawm, es peb sawv daws yuav los mus ntsib rau txoj kev lom zem xauv npov, es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm txoj, sawv daws nyob zoo.